Sige, ikadua, dara. Sige, ikadua. Dili. Unsa day ka, o, dari ka, o, sige. Pagdali ba, pagdali. Pagdali dong ba, tamada. Uy! Pagdali ba? Tamad kay ka masulat ha. Mayra ko sa memorize ha. Kung masulat tamad kay dali. Kes, why kog dako nga bunal kes? Katong mano jud siya sing. Why kog dako nga bunal. Ka masulat ha. Mami alphabet. Mami. Sulat. Sige, dali eh. Dali na, next na. Next page na. Next. Itong ano. Numbers. My numbers. Yan na ng numbers daw. Memorize saan mo numbers. Trace. Dire mag-trace una oh. Kaning linya. Anak, i-trace sa daan. I-trace. Numbers. I-trace sa daan nga linya. Sabang ka, papa. I-trace ang una. Dili na. Oh, dili lagi oh. Ibutan ako. Dali na. Para di ko magbunal. Sige na. Papa la. Dali na. Papa la. Dili na. Papa la. Ana lang man oh. Ana ra man ani mo pag human ana mag ano na taro na tag di na palitag toy. Sige. Papa. Papa. Dili na. Dili na kasunod. Ikatulo. Sige. Ikaw na. Papa. Ano ka nag-ano nas papasakit ang ni Papa Lo na. Oh. Dili na. Leg. Sakit sa leg. Ah, sakit. Unsay sakit? Oh. Way ka kasulat gani. You're right. Dili na. Nasus. Sulat daw ni Papa Lo. Papa Lo man nag-ingon. Palitan mo kanyag toys ron. Sige. Dili na. Dali. O, dara. Sige. Dali lang man kay trace pa man ay lang ha. Na very good kay siya pa. Ito pa. Very good. Na trace. Sige dali eh. Kaya pag mahuman tayo lang sa pag-ano. Dari. Kanina. Numbers. O, dari na po daw. Kanina po daw ko linya na. Kanisi. Sige. Dari ka start. Wala lagi na yung 1 to 10. Dari start. Ah, si Lucas pa nga. 1 to 5. Oh, 1 to 5 lagi. Dari sa mana sa 1 to 5 sunod. Dari kay 1 to 5. Oh, dito ka bunalan. Sige na ara. Oh, dili gani. Oh, sige. Oh, sige. Dari start. C. Sige na na. Wait. Ha? Wait. Yung wait mo daw. Gani. Wait. Sige pagdali. Pagdali. Sige na. Kaya mo, pag human na turon, magtutag na pa palitag toys. Sige na dati. Dali. Wait. Kailan mag-win pa man, pagdali. Isa na ka. Dali. Tamad kay kadung. Sige na, dung. Oh, nagkanaon sila, oh. Very good daw kayo nila.
Sige, dali. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Dali na to, dali na to. Wait, wait. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Dali na to. Wait, wait. Oh, sige ka na. Kani, oh, kani. Red, una. Wait, wait. Wait. Sige na, ganun. Wait. Pagdali ha, tamad kayo ha. Orange. Ano yun sa niyo? Oh, green. Blue. Violet. Red. And white. Sige. Right, ano na. There's a red here. Oh, red. Red. Blue. Mm. Green. Mm. Yellow. Brown. Violet.